Sa pinakahuring datos na pigpaluwas kang Philippine Statistical Authority o PSA, 4.4 milyon o 87% na ang total na bilang kan mga nakapagparehistro para sa Philippine Identification System o PhilSys ID sa bilog na rehiyon. Sigun sa pamayo kang PSA Bicol na si Cynthia Perdiz, hibaba pa ining maray. Kumparada kang inot na pagarangkada kang registration para sa PhilSys ID, dagsaan nagpipila sa saindang madisigdadong registration centers. Aminado si Perdiz na padikit-dikit na ining nagluluyang unyan. Nasaro sa mga rason tano da ining da maabot-abot ang saindang target na bilang. Katunayan sa kada aldaw daa, manaro-saro na sanaan nag-aaprobitsar ka ini. Hibabang maray sa target nindang 55,000 kada aldaw. Lahat na lang ng strategy siguro ginawa. Nag-institutional kami, nagdumana sa mga establishments, nagduman sa mga eskwelahan, and so far effective yung schools kasi yung mga bata na nag-turn na 5, kumbaga na kuamin na naman ulit. And even sa evacuation centers, pinaduman ko digdi sa Albay para nandun yung mga tao, kumbaga biyo na. Base man sa datos kang opisina, nangingenot ang probinsya kang Camarines Sur sa may pinakahibabang turnout kan PhilSys registration. Sa presente kaya, nasa 1,427,269 o 84.84% pa sana ang bilang ka nagparehistro digdi. Sa saindang record, abutom pa sa 293,671 ang day pa nakapagpaparehistro sa nasabing probinsya. Sinundan naman ini kang probinsya nin Albay, na may 985,570 PhilSys registered individuals, as in 177,493 pa ang kinakaipohan na makapagparehistro. Sa Masbate, 666,350 na ang nakapagparehistro sa PhilSys, 84,027 pa ang day pa nakakapagparehistro. Sa Camarines Norte, 471,103 na ang nakapagparehistro, mantang 52,442 ang day pa. Sa Sorsogon, 643,450 na ang rehistrado, 50,290 ang daipa. Probinsya naman kan Catanduanes ang may pinakadiit na bilang na sana kang mga daipa rehistradong populasyon. Naabuto na sana sa 4,055. 237,363 digdi ang rehistrado na. Per RA 11055, hindi siya mandatory. So that's actually the challenge din dahil bako siya mandatory, dahil mapipirit ang mga tao na magpa-register. Pero yun nga, piga-enjoy ta ang gabos para makarehistro dahil aramta na mas mapapakinabangan ninda kung igwasinda ka ini. Mientras tanto, bukas ang PSA registration centers para sa pag-imprinta kang elektroniko ePhilID para sa mga nakapagparehistro na sa PhilSys. Mantang naghahalat kaya sa pag-abot kang physical cards, pwede nang magamit ang ePhilID sa anuman na transaksyon na kinakaipohan ng proof of identity. Yung ma-avoid ta, no, na magkadoble-doble ang identity kan tao. And aside from that, yung sinasabi nating financial inclusion na muyata ining mga tao at least magkaigwaning bank account kasi yun yung sinasabi ng ating financial managers na digdi sa Bicol, kumbaga, or ang Pilipino, hindi sanay na nagsisave. So, kumbaga, ang kaya talaga, lalo na ang mga pobre, syempre, inot ng pagkaon. So, ano man ang masisave kung kulangan sa oral daw mo. Posible naman na mahampang sa penalidad ang sisay man na magsayuma sa ePhilID o National ID bilang lehitimong identification card. Bukas daan sa indang opisina sa mga maawot magreklamo. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.